Jotono Sanja Kaham, ang Tibrasa Sengkrak Motani, Secretary, P.K. De Burma, Barot Hakotorni, Nai Matango, ang Samung Klaitongo, Ozarawa, Chini Tribrahani, Kubangma incident no sung Nukha, Tai Nukmani Yagola, Chini Bukawat, Jotani Bukawat Dukonang Mahanyo, Angbo. Sini Tibrasa Sengkrak Motani sini Motani Jotani Ungui Seng Bo Dukonang Lajakno Tai Tamni Hingke Seng Nukha sini Tibrasa Rok Je Bororok sini Bubagrano Hanok Pinok Klainai Je Bororok sini Kaisia Political ni banner ni Tolawo Tangui sini Bubagrano Hamia Klainai Borok no Seng Husiar Klainai Musungo Tai Obhai Kwangmo Je Wansu Witong Nairok sini Bubagrano Hamia Klai Borok ni political ni je tomungno kusuguti saitlang ni musung zaktong nerong noang seng sini Sengkrak Motani engai seng husiar klanya musungo norok abo haita angdi please dofano tisana ne bagi samung klanya ni cesta kladi dofano segelungnani dofani tinang no hamia klanya ni aboni bis aboni ungui norok samung klanya ni tatangni jetini o Bubagrano je lathiri nai je kukti musunai abo sudu Bubagrano lathiri maklaya seng joto tibrasana no lathiri maklayo seng joto tibrasana no bahake nang seleng maklayu nona abo ni bagi seng koinai nang hatai dofano nang sinia hangke ba nang nini nijini polisionyo nang sininani ria hangke nang obahake taklaidi taikaise seng ora masana seng ora satai klayo sini buku patal kenya zomatia sini takuk rebuti mohon Tripura sini hanya hai takuk rampodo zomatia angkai brokhai kebangma je neta ni je seng bai chongi do hozak nai norong na seng kaisa muju khlai rena musungo norok tibra sa bosong ni ngai norok arwo sini but bai norok aro achugi kha sini but bai Ara asugui mani yagulo sini tibra sanono norok hamia klai hamia saya klai kok sai tongkha tai tibra sane hamkrai khlainya ni bagai je jaga norno rohorka ajaga tibra sane hamia kaham aboto seng nuguin to khada khai khlaiya hangkai norok sinani dorkar je seng khoroksa tibra sane representative ngai orwo seng parlamento eba bidan sabha seng phaikya